Ada salah seorang pembantu daripada Habib Abdullah bin Idrus al-Idrus. Dia mijitin Habib Abdullah bin Idrus, dan Habib Abdullah bin Idrus saat itu dia tertidur tapi tetap baca Al-Quran. Maka tatkala bangun waktu tahajudnya, dia melihat dia orang lagi di sini. Engkau dari tadi dari Isya di sini. Bilang betul. Kenapa engkau nggak jalan? Bilang saya tunggu perintah Habib. Habib nggak jalan. Bilang saya tertidur. Bilang saya nggak tahu Habib tertidur sebab saya dengar bacaan Al-Quran Habib nggak putus. Hadir rabitatuhum bil Quran. Inilah ikatan hubungan erat mereka dengan Al-Quran sampai sedemikian rupa. Al-Quran mawjud fi. Al-Quran berada di dalam diri mereka. Wan Nabi mawjud fi. Dan Nabi Muhammad berada di dalam diri mereka. Fitanul alam ma qadarat alaihim. Fitanul alam ma qadarat alaihim. Sehingga fitnah-fitnah yang ada di alam semesta tidak akan mampu menembus mereka. Wala atharat ala qawl min aqwalihim. Dan juga ucapan-ucapan daripada orang yang menginginkan tidak sanggup mempengaruhi mereka. Wala ala fi'l min af'alihim. Dan juga tidak mempengaruhi ucapan dan perbuatan mereka. Wala ala khuluq min akhlaqihim. Dan tidak mempengaruhi daripada akhlak dan juga etika mereka. Wa qadiman kana yaqum sayyidina Ja'far as-Sadiq fa yukarrir ayah hatta yughma 'alayh. Dan dahulu Al-Imam Ja'far as-Sadiq dia bangun malam membaca Al-Quran mengulang satu ayat hingga dia histeris dan pingsan dalam tahajudnya. Fasa'alu man alladhi yanazilak qala la ziltu ukarriru al-ayah hatta sami'tuha min al-mutakallim biha subhanahu. Beliau berkata ketika ditanya kenapa engkau sampai pingsan membaca Al-Quran, dibilang aku senantiasa mengulang-ulang satu ayat hingga seolah-olah aku mendengarnya langsung dari Allah Ta'ala. Al-Quran mawjud fina. Pertanyaannya, apakah Al-Quran ada dalam diri kita? Wa fi buyutina. Apakah Al-Quran ada di dalam rumah kita? Wa fi ahlina. Apakah ada dalam keluarga dan anak-anak kita? Kana Sayyid Muhammad bin Ali bin Shahab يقول لما أمر مع والدي الحب علوي تحت بيت الحب عبد الله بن حسين بن الفقيه يقول لي انظر يا ولد هذا البيت حتى جداراته تنبع بنور القرآن ونور العلم. Al-Habib Muhammad bin Adawi bin Shihab itu ketika dia berjalan menuntun ayahnya Al-Habib Ali bin Abdullah bin Shihab ad-Din, maka mereka melalui rumah Al-Habib Abdullah bin Hasan al-Baqi. Maka Habib Ali bilang kepada anaknya, wahai anakku, lihatkah engkau kepada rumah ini, sungguh hatta walaupun dinding-dinding dan tiang-tiang yang ada di rumah ini semuanya bercahaya dengan bacaan Al-Quran yang dibacakan oleh penghuni rumah ini dahulu. قالوا الحاج محمد بن علي قالوا الآن نرى بيوت تنبع بدخان وصفات سيئة. Dan Habib Muhammad bin Ali lantas melanjutkan, adapun zaman sekarang yang ada rumah-rumah kita itu yang ada bau rokok dan juga bau kemaksiatan tercium dari rumah tersebut. Marilah bersama-sama kita bertekad untuk mengadakan Al-Quran di antara kita. ومن أكرم بنبوة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثم يمر عليه اليوم والليلة لا يستشعر الشوق إليه ولا الحضور بين يديه حتى في الصلاة لما يقول السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته يقول وهو غاضب فليس موجود عند رسول الله. Barang siapa yang dimuliakan dengan diutus Nabi Muhammad kepadanya, dia menjadi bagian dari umat Nabi Muhammad, lantas berlalu berhari-hari tanpa ada kerinduan kepada Nabi Muhammad. Bahkan tatkala dalam salat waktu mengucap salam, assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, waktu dia mengucap salam kepada Rasulullah, sama sekali dia ucapkan dalam keadaan hatinya lalai. Maka ini orang berarti pada dirinya tidak ada Nabi Muhammad. ولكن من شرف قلبه بجناب النبوة وأحب وتعلق وصار يكثر الصلاة والسلام عليه وإذا سلم عليه تحضر أنه أمامه هذا النبي موجود عنده. Namun seseorang yang melalui hari-harinya dalam cinta, dalam rindu, dalam kasmaran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan juga ketika mengucap salam kepada Nabi Muhammad, dia menghafalkan seolah-olah Nabi berada di hadapannya dan dia memberi salam ke hadapan Rasulullah, maka orang ini Nabi Muhammad ada pada dirinya. Wa alamat dzalik tarasun Nabi mawjud fi baiti. Ciri itu semua, ciri keberadaan Nabi Muhammad pada diri orang tersebut adalah dengan adanya sunnah-sunnah dan ajaran Nabi Muhammad di dalam rumahnya. Wa yatarabba 'alaiha auladuhu wa usratuhu. Sehingga engkau dapati anak-anaknya dan keluarganya terdidik dengan ajaran dan sunnah Rasulullah. Wa yusma' kalamuhu wa tafsirih. Dan juga mereka mendengar daripada sabda Nabi Muhammad di dalam rumahnya dilantunkan sabda Nabi Muhammad.
وهو القائل ما من مسلم يسلم عليه إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. Dan beliaulah Rasulullah yang bersabda, tidak ada seorang pun memberi salam kepadaku, melainkan Allah Ta'ala kembalikan ruhku ke jasadku hingga aku menjawab salam orang tersebut. نريد نسلم عليه من مجمعنا هذا. Maka kita ingin saat ini bersama-sama memberikan salam bersama-sama kepada hadirat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. عنا وعن آبائنا وأمهاتنا. Kita memberikan salam mewakili daripada diri kita sendiri, keluarga kita, orang tua kita. عن الحديث نوفل مؤسس هذا المكان. Dan bersama kita adalah Al-Habib Nawfal, pendiri daripada tempat ini. ومن كان يحضر معنا في الأعوام الماضية. Dan juga orang-orang yang pada tahun yang sebelumnya hadir bersama kita di majlis ini. ونرفع السلام مع من عندنا من الملائكة إلى حضرته الكريم. Dan kita mengangkat salam bersama-sama dengan para malaikat yang hadir bersama-sama kita di tempat ini. فنقول جميعا. Mari kita mengucapkan bersama-sama. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وعليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. سبحانه وتعالى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي الصلاة. Dan beliaulah Nabi Muhammad yang bersabda, orang yang paling utama denganku, paling dekat denganku besok di hari kiamat adalah yang paling banyak bersalawat atasku. استقبلوا العام الجديد بوجود قوي للقرآن ورسول الله فيكم وفي دياركم وأهليكم. Maka marilah kita sambut tahun baru Hijriah ini dengan mengadakan Al-Quran pada diri kita, mengadakan Al-Quran dan mengadakan Nabi Muhammad pada diri kita, keluarga kita dan rumah tangga kita sekalian. وذكروا في تفسير حبل الله معاني متعددة. Dan juga disebutkan di dalam tafsir makna daripada hablullah, kalinya Allah itu dengan makna yang beragam. لكن أقوال اثنان. Namun pendapat yang paling terkuat ada dua pendapat. Al-Quran. Yang pertama makna daripada tali tersebut adalah Al-Quran. والثاني هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan yang kedua adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ودليل قوة هذين القولين من نفس الآيات. Dan juga dalil daripada makna tafsir daripada makna ayat ini adalah diambil dari ayat Al-Quran juga. وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله. Dan juga difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibacakan ke hadapan kalian ayat-ayat Allah taala dan di antara kalian terdapat Rasulullah, maka berpegang teguhlah dengan talinya Allah Subhanahu wa taala. قبل قريب من 30 سنة رأيت بعض علماء سوريا وكانوا في شدة قبل هذه الشدة القديمة اللي كانت قبل قريب من 30 سنة. رأيته في أيام الحج فحدثني وقال جاءت عندي امرأة تبكي فظننت أنهم قتلوا أباها أو زوجها أو ابنها، فلما سكتت من البكاء قلت ما بكي؟ قالت لي 3 ليالي ما رأيت النبي، انقطع عني 3 ليالي. Al-Habib Umar berkata, lebih kurang 30 tahun yang lalu saya berjumpa dengan seorang ulama dari Syria di musim haji. Ini waktu itu 30 tahun yang lalu di Syria itu sedang terjadi kerusuhan hebat. Banyak yang terbunuh, penindasan yang besar-besaran 30 tahun yang lalu. Bukan yang sekarang baru-baru ini. Maka ulama tersebut berkata, aku berjumpa dengan seorang wanita yang dia mengadu kepadaku sambil menangis. Aku tanya, aku mengira kenapa? Apa ayahmu terbunuh, keluargamu terbunuh, diganggu oleh mereka? Maka dia jawab, bukan karena itu aku menangis. Aku menangis karena sudah 3 hari aku tidak bermimpi melihat Rasulullah. Lalu anti sering untuk lelaki adalah senang. Maka ditanya, apakah engkau wahai ibu setiap malam melihat Rasulullah? Dia bilang, iya, tiap malam aku melihat Rasulullah. Dan قلت لها كم مرتفي من الصلاة عليك؟ قالت 15 على كل يوم.
Aku tanya, berapa wiridmu dari salawat? Setiap harinya bilang setiap hari rutin 15.000 kali salawat atas Nabi. ونسأل الله يفرج على أهل سوريا